Vnvm vchvngrì shvngbe svng pà mvrá dèaq gø Galati lèga tiqtut shvngøtciq kèní røì nø tiqlvng mòngkà tálv́m waí dvbùshv̀ngkà shíng tiqlòng nø màvl we. Inìgø namaq svng nøt vjángshì dvzv́r nø Kristu ang dvbùshv̀ngkà svng gvzv̀m nø po mvyǿ we tiqmaq vl we wa íe. Wedø ínìgø namaq svng nøngmaqí dvshà ngì lòng mø̀í dø nøngmaqí shà nìgø muqlàng ram kèní muqlàng dvzv́r ínìgø shv̀ngkà shø̀ngshang tiqlòng dvshà ngò nø ang nø muqlàng ram kèní muqlàng dvzv́r ínìgø shv̀ngkà shø̀ngshang tiqlòng la dvshà ngò nìnø ang nø mvtv́nshaq laq í daq. Nøngmaqí vzv̀ng vshǿnshaq dø tiqdvchá vrá tiqkvt shvnøt nò nøng namaqí nàto bǿshà lòng dvbùshv̀ngkà svng vtù we shø̀ngshang shíng tiqpv̀n namaq yv́ng svng dvshà ngò vsvng vl nìnø ang nø mvtv́nshaq laq í daq. Dvzv́r Poloí shvngut nò we dønglòng mòngkà kèní rv́lshíá mì we vsvng werì rvtnø dvzv́r Polo nø gvzá nøt dvshà yà ngì. Angmaqí vto bǿà we mvshǿl welòng nø dìng we mø̀í dønglòng svng vtù we vyá kà wa íe. Dvzv́r Poloí shø̀ nò we mvshǿl lòng svng gvzà mò we shvmánshuq werì svng dvzv́r Polo nø gvzá dvrøq yà ngì we íe. Ang dvrøq we kà taq nø dvzv́r Poloí shø̀ nò we mvshǿl mø̀í dø welòng svng vtù we Yesu Kristu shì yv́ng kèní zuná mì welòng svng kv́m we rvcv́ngcè gǿrv̀m nø dvciq lvpat gø̀nshaq dvtut lúne wa we mvshǿl welòng svng gvyaqò we welòng svng vtù we shvnaq nò gǿ nø muqlàng dvzv́r ínìgø mvtv́n we laq hǿ mò. Vsvng kagǿ ínìgø mvtv́n we laq hǿ mò wa nø dvzv́r Polo nø wedø shø̀n yà ngì. 10 ciq taq nø kadø íe wani ngà nø vsvng shònglòng kaq lá ngò we í ma. Mø̀íni gvray shònglòng kaq cv̀nò we íe ma. Mø̀íni vsvng lvwv́mshì ra dø dvzakshø̀ng we íe ma. Ngà nø vsvng wv́mshìlv́m rvt wa lvdv́ng dvzakshø̀ng pà í nìnø Kristu vshuq nø mø̀ngà. Dvzv́r Polo dvrøq vdù we yadø shǿn vdù we nø ngà nøt kuqkèní mø̀í ngà dvzv́r wv́ngshø̀ng we nø vsvng shònglòng svng lá ngò weí wv́ngshø̀ng we mø̀í ngàí shø̀nò we kàrì nø vsvng shóng wv́mshìlv́m rvtnø wawa dvzakshø̀ng nø shø̀nò we mø̀í ngàí shø̀nò we kàrì nø gvray shònglòng vdu lòng svng cv̀nò nø shø̀n we íe wa nø ang dang shǿnshìe. Ngà nø vsvng í shònglv́m rvtnø wawa dvzakshø̀ng kèní nø ngà nø gvray dvzv́r mø̀ngà wa nø gø ang wedø shǿnshìe. Dvzv́r Polo ang wedø shø̀n we nø angí vzv̀ng shvngøtshaq dvzv́r Poloí shø̀ nò we mòngkà svng vto bǿà we svng rì nøt vshatlv́m rvtnø gø íe. Angmaq to dø vlé bǿshà wa dǿmshì nø nøt vwv́ngshìlv́m rvtnø gø angmaq svng shø̀ nò we íe. 11 ciq kèní 17 ciq taq gø welòng dvtut shǿnshì we íe. Nvm vchvng rìé, ngàí dvshà ngò we dvbùshv̀ngkà nø vsvng í dvda mò nø má nò we mvshǿl mø̀í we namaq svng shá dvzv́r mvyǿnge. Kadø íe wani ngàí nø vsvng yv́ng kèní lú nò we gø mø̀í, vsvng í shèngøt we mvshǿl gø mø̀í, Kristuí dètan dakngà we dvbùshv̀ngkà lè íe. Darì ngà nø Yuda nungø̀m tvrà taq vl dvgvp gvray shvngø̀mré svng chá vle dø vrè ngò nø cvt shvmv́nglv́m dvzakshø̀ng yv̀ngà we tvrà nø nàmé èshánønge. Ngà dvcìcèrì dvhø̀ ngà nø vkup vkàng vtóngrì dvpvt tv́ng kèní nøt lø̀m weí ngà nvng tiqdø tiqmvril íshà we mvme gǿ mvdv̀mø ngà nø Yuda vsvng nungø̀m tvrà taq te vhang longà. Inìgø wv́ngzàrì dvhø̀ Yesu dang dvshvnglv́m rvtnø vmè puqwá dòng vl dvgvp kèní ni ngà svng rè svng pè gvrayí ang jejú dang kèní ngà svng ègong dakngà nø angcè pè nø ngà dòng taq dvtán dvzv́rlv́m ang shvrúng we rvtø̀ høm ráì kvt wela ngí ni ngà nø shing shvwi vl rì nvng màrangshø̀ng ngà zv̀ng kaq dvzv́r í yà ngì rì nvng vhømlv́m rvt Yerusalem svng gø màdíshaq Arabia móng svng mv̀ng ngà dø̀ngǿ màdá ngí Damasku svng tv́ng yv̀ngà. Wa yayv́ngø dvzv́r Polo shá dvzv́rshì we taq ngàí shø̀ nò we nø dvgá vsvng í shø̀ nò we nvng màbóng wa we nø pà svng wa má wa nìnø dvzv́r Polo í shvngøtshaq í we Galati móng taq vl we vsvng rì svng yùmaq nà we vsvng rìí shø̀ nò we nø svng jigǿ gø̀nshaq lúnlv́m nø Moshi dvrá cv́n ràe, dvchip vtóng rì cv́n ràe, kàgvp anglí dvrá rì cv́n ràe wa we kàrì í wedø angmaq svng yùm yà ngà. Wedø ngàí shø̀ nò we nø werì mø̀í, wedang mø̀í, dvciq lvpat gø̀nshaq chutchv́ng lúnlv́m gvray gvsvng í gvcvt yà ngà we nø wedang kèní mø̀í wa lòng wedø shø̀ nò we íe. Wedø ang vdè dang shǿnshì we taq gø ngà gø zv̀ng nø welòng svng we tvrà cv̀n yà ngà. Wedang taq nøt lø̀m we tiq gǿ yà ngà. Wedø ngà nøt lø̀m weí nø ngà nø Yuda Dvrá tóng Moshi dvrá dang taq gø ngà nø gvzá zìdang vl we vsvng tiq gǿ, wedang taq nøtlǿm mvtvng nøtlø̀m we svng tiq gǿ yà ngà. Wedang taq nøtlø̀m mvtvng wv́ngshø̀ng lù ngí, ngà nø Moshi dvrá vkupkàng dvrá rì svng ga rò nø Yesu Kristu svng kv́m we svng rì svng gø ngàí vreng yà ngà. Werì taq vréshú svng shvtshú wv́ngshø̀ng høqshaq ngà nø wetvrà dang taq dvzakshø̀ng yà ngà wa wedø shǿnshì we íe. Iwe ang nø kàngpè Yesu nvng vhømá mì yv́ng kèní welòng mvdìng we, welòng mø̀í we angí shá yà ngà. Wervt ngàí shø̀nò we nø sá rvmàng Moshi dvrá tóng mø̀í namaq svng shèmàn nøtshà we svng rì shø̀nò we mvshǿl mø̀í. Ngàí shø̀nò we mvshǿl nø angmaq nvng màbóng dvciq dvpvt gø̀nshaq chutchv́ng lúnlv́m nvng cing we Gvray Gvsvngí shvngøt mvyǿ we mvshǿl mvdøng lòng ngàí nø shø̀nò we íe wa nø wedang Polo ang vdè wedø shǿnshì we íe. Mvshǿl yalòng rvtø̀ mvluq bǿì rvt nø dvtut yalòng nø nvp nìyaq ráshìlv́m íe. Gvray mòngkà tá lúnnøng we nvmchvng rì Gvray jejú nvng mòngzø̀ lòng namaq taq yv̀nggùng gùng laq vl shvngbe svng pà mvrà.